Үтүө киэһэнэн Сиэйэ нэһилиэгин олохтоохторо эһиги иннигитигэр Сиэйэ көрдөрөр-иһитиннэрэр. Бүгүн ахсынньы 13 күнэ. Сиэйэттэн тэттик сонуннар. Эһигини кытта Анастасия Руфова. Бэҕэһээ, ахсынньы 12 күнүгэр Россия үрдүнэн Конституция күнэ. Бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн нэһилиэкпит баһылыга Абаюков Алексей Октябринович наҕараада туттартаата. Күндү Ийэ нэһилиэгин олохтоохторо! Бүгүн ахсынньы 12 күнэ Российскай Конституция күнэ. 93 сыллаахха ылыллыбыт Конституциянан олоробут. Ону бары билэргэ курдук быһаас бу Конституциябытыгар улахан уларытыылар киирбиттэрэ. Ону билигин ол уларытыылар киирэннэр Госдуманнан, Совет Федерациянан барыта ити туох уларытыыларбыт олоххо киирэ тураллар. Участковай избирательнай хамыыһыйабыт биһиэнэ Конституцияны уларытааһыҥҥа үчүгэй үлэлээҕинэн иллибитэ уонна бу үлэһиттэрбитигэр, участковай хамыыһыйабыт үлэһиттэригэр наҕараадалар кэллилэр, ону туттарарбын көҥүллээн. Центральная избирательная комиссия Российской Федерации объявляет благодарность Василию Александру Владимировичу за эффективную работу по подготовке и проведению общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституции Российской Федерации. Председатель Центральной избирательной комиссии Российской Федерации Элла Памфилова. Аны туттарабын көҥүллээн. Почетная грамота Центральная избирательная комиссия Республики Саха-Якутия награждает Михайлову Айталину Дмитриевну, председателя УИК номер 502 Сунтарского района, за большой вклад в организацию проведения общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституции Российской Федерации. Председатель Алексей Ефимов. Благодарность Романову Александру Николаевичу, зампредседателю УИК номер 502 Сунтарского района, за большой вклад в организацию проведения общероссийского голосования по вопросу одобрения изменений в Конституции Российской Федерации. Председатель Алексей Ефимов. Күндү Киев нэһилиэгин олохтоохторо. Онтон ааспыт нэдиэлэ бүтэһигэр баран баран бу нэдиэлэ ортото куоракка илдьэн кэллим. Ол ырыым туох ырыттын диир буоллаххытына хаама основной местный инициативабыт мааҕытын бумажнай барьянын баран Министерство финансов туттаран кэллим. Уонна бу тракторбытыгар бульдозер атыыласпыппыт уонна бырысыаппытыгар көлүөһэлэри ылбыппыт уонна мелкай ол биһээкэй туох атыыласпыппытын барытын илдьэ кэллибит. Ол быыһыгар били нэһилиэкпит дьонноро балыыһабытыгар көмөлөһүөххэ диэн улахан туох быраҕаннар хаччы хомуйуоххоннор түргэн үлүгэрдик хомуллан наадалаах балыыһа заявкатынан ылыллыбыт основной туохтары барытын аҕаллыбыт, оскуолаҕа ылыллыбыт рециркулятор эмиэ кэллэ, куоракка сырыыбыт итиирдик. Онтон аныгы нэдиэлэҕэ аҥа 16 декабка баһылык отчуота киирэн турар. Быйылгы отчуоппут бары билэргэ курдук дьээбэ соҕустук барар. 16 сыылаҕа депутаттар бары отчуоттубун, депутаттар сыана туруораллар. Отчуокка, онтон ол ол отчуоппун онон слайдынан иҥин оҥорбуппутун тарҕатыахпыт эмиэ олуннарга туохтарга ыытарбыт курдук отчуот баһылык отчуота диэн. Онон ол быйылгы отчуот итинник барар. Дьэ кылгастык итинник. Сиэйэҕэ 50 кыраадыс тымныы турбута үһүс күнэ. Тымныыннан сибээстээн оскуола үөрэнээччилэрэ халлаан амырыар диэри дистанционнай үөрэххэ көстүлэр. Онтон Радуга оҕо уһуйааныгар ахсынньы аам-даам тымныыта диэбэккэ үлэ күөстүү оргуйар. Ол туһунан сиһилии Үтүө күнүнэн! Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ алтыс сылын ыытыллар Всероссийскай куонкуруска куйаар ситимин нөҥүө оҕолор пластилинынан оҥоһуктарынан ситиһиилээхтик кытынныбыт. Ол курдук уопсайа алта оҕо кытынна, олортон бастакы миэстэҕэ Романов Алгыстаан уонна Федулова Габриэлла буолла, иккис миэстэҕэ Поскачина Айыллаана, Дьяконов Эрсан уонна Тихонова Дайаана тигистэ. Үһүс миэстэҕэ Иванов Айгылаан тигистэ. Ол курдук биһиги куйаар ситимин нөҥүө араас куонкурустарга кытта олоробут. Үтүө күнүнэн Ийэ нэһилиэгин олохтоохторо бу нэдиэлэҕэ Zoom-унан киирэн улуснай таһымнаах семинар практикум ыыттым. Барыта 104 киһи киирэн үлэлэстэ. Тема маата өрбөх сыыһыттан куукула. Былыр биһиги хос эбээлэрбит өрбөх куукула оҥостон оонньуулларын сөбүлүүллэрэ. Ону биһиги оҕолорбут өбүгэлэрин историяларын кыралартан биллиннэр, оонньоотуннар диэн үөрэтэбит. Куоракка, Сиэйэҕэ, атын да сиргэ олорор сиэйэлэрбит бу ыарахан ыарыы кэмигэр төрөөбүт дойдуларыгар көмөлөрө хас биирдиибитин үөрдэр. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах Сиэй олохтоохторо уонна куоракка олорор биһи биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги бу бары мустаммыт үөрүүлээх түгэн буолла. Ол курдук биһиэхэ куораттан улахан элбэх кэһии кэллэ. Оннук курдук биһиги куоракка уонна Сиэҕэ олохтоохтор бары түмсэннэр биһиэхэ бу Туяра Ревовнаҕа лабораторияҕа анаан бу дозатор диэн саамай наадалаах инструмент кэллэ. Бу туох бесконтактный термометр ыыттылар хас даҕаны ол курдук бу пульсоxiметр биһиэхэ кэллэ уонна бу өссө да кыттыһан туох Дьокуускайтан администрациябыт бу иккис көстүүм ыытта бу бастакы көстүүмү биһиэхэ куораттан эмиэ ыыттылар уонна бу дьэ наадалаах туох электроннай электрический тонометр инньэ уонна бу мааскалар кэллилэр ону кытта бу рециркулятор кэллэ өссө биһиги кэтэһэбит Москва куораттан айаннаан иһэр кислородный концентратор олус биһиэхэ наадалаах оборудование буолар Үөрүүлээх да түгэҥҥэ, ыарахан да кэмнэргэ бу курдук бары түмсүүлээх буолуоҕуҥ! Үтүө күнүнэн Сиэ нэһилиэгин олохтоохторо уонна атын нэһилиэктэргэ, улуустарга, Дьокуускай куоракка олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт. Михаил Николаевич Анисимов аатынан Сиэй орто интернат оскуолата быйылгы сылга 106 оҕолоох үлэлии-хамсыы олорор. Бу күчүмэҕэй кэмнэргэ биһиги биир дойдулаахтарбыт оскуолаҕа рециркулятор ылан көмө оҥордулар. Бу манна биһиги махтал муҥура суох, ону тэҥэ чуолаан махталбытын тиэрдэбит. Бу хачча хомуйуутугар бэйэтинэн сүүрбүт-көппүт биһиги оскуолабыт эбии үөрэхтээһиҥҥэ педагогар Федорова Варвара Дмитриевнаҕа, ону тэҥэ улахан махталбытын тиэрдэбит биһиги оскуола 91 сыллаах выпускнигар Алексеев Андрей Николаевичка, Дьокуускай куоракка трамплин тэрилтэ салайааччытыгар биһиги үлэһиттэр, оҕолор үөрэн-көтөн туран улахан махталбытын тиэрдэбит. Эдэр кэрэспэндиэннэрбитин кытары сиэлэр кэпсээҥҥит биэрии салҕыытын көрүҥ, сэргээҥ! Сиэ олохтоохторо дорооболорун! Сиэлэр кэпсээҥҥит биэрии салҕанар. Эһигини кытта мин, Нелли Гурьева уонна Нарьяна Фомина. Тыа олоҕун сэһэнэ хороҕор муостаахтан саҕаланар. Ол курдук биһиги ыалдьыттарбыт Егоровтар, Федоровтар төһө да үлэ үөһүгэр умса түстэллэр саха сиэринэн сүөһүлэрин көрөн-истэн олороллор. Кинилэр быйыл саҥа хотон туттан үлэҕэ киллэрдилэр. Туу кэпсииллэрин истиэҕиҥ. Бу биһиги быйыл эмиэ дьон үтүктэммит аҥа хотон тутуннубут. Бу эргэ хотоммутун пока көтүрэлиппит. Такой сентябрь ыйга хаҕалаан бараммыт ыксалбыыһынан тустан киирдибит. Хотоммуттара курдук бутаха Уонна пенофол, уонна изоспанна. Быйыл биһиги уһатта төбөлөөхпүт. Мантан аҕыс ынах уонна аҕыс ньирэй уонна бу биир тыһаҕастаахпыт. Ананнаах. Хотоммутун араастынан эмиэ ааннаах. Материалыгар, конечно, элбэх барар эрээри, маннык хотоҥҥо үлэлииргэ үчүгэй эбит. Киһи свободно сылдьар, дьиэҕэ сылдьан үлэлиирин курдук сылдьаҕын, киэҥ-куоҥ. Уонна отон били ыраас муҥ буоларга салгыннаах буолар. Ынахтар бары уулахтара буолуо диэн эрэнэбин. Биһиги уопсайынан сылын аайы ууланаллар. Онтон Федоровтарга сырыттыбыт Варвара Дмитриевна хапсаҥа хотонун туһунан бу курдук кэпсиир. Дорооболоруҥ быйыл биһиги бу Федоровтар дьиэ кэргэн хаҥа хотон туттан киирдибит. Хайдаҕа буолла, чатта иһигэр киирэн көрүөххэ. Быйылтан кыдьаасы ыал быһыытынан дьон үтүктэммит эмиэ ынахпытын эһиэхтэ эһимиэхчэ гынан бараммыт хотоммутун хаҥардарга былааннааммыт эргэ хотону көтүрэн хаҥа хотон тутуннубут оттон дьонно хайдах туттубуттарын көрөн үөрэтэн бараммыт бэйэбит билэрбитинэн ылан туттубут уонна быйыл быйылга 13 төбө кыстаан турар Түөрт ынах төрөөтө, бу кырдьаҕас ынахпыт түөһэйэн күһүн төрөөбүтэ, онно оҕото кыра, үтүрэ хаалла уонна кууруссалаахпын тоҕус саха кууруссата диэн атыыласпыппыт. Маспытын уонна бэйэм хонобут, аймахтарбытын көмөлөһүннэрэн аайы куурса иитэбит, ол, ол курдук быйыл эмиэ кууруссаларбытын эдэрдэри буламмыт хаҥартыбыт, ону Тойбохойтон Хаха кууруссата диэн чоппуска атыылаабыттара сайын ыламмыт буулаатыннартаан покаһым ыттыгын иликтэр. Биир бөтүктээхпин, иккилэрэ аны биирин атыылаабытым. Уонна быйыл түөрт ынахха 35 тыһыынча ылаары суруйтаран турабын. Уонна бу икки тугуйум төрүөхтээх. Бу икки төрүөхтээҕим. Биология, химия учуутала Гурьева Надежда Семеновна хамсык ыарыы кэмигэр бар дьонугар эти-хааны чэбдигирдиигэ, иммунитеты бөҕөргөтүүгэ сүбэлэри биэрэр, ону болҕойон көрүөҕүҥ. Манна бастаан маҕаһыынтан хатырыллыбыт курага, чернослив, изюм, мүөт, грецкэй эриэх, клубника, лимон атыылаһаҕыт уонна видеонан сирдэтэн оҥороҕут. Сүбэни көрөн оҥостун, доруобай буолуҥ. Сиэлэр ханна да тиийдэрбит бэйэ-бэйэбитин кытта билсиһэр турар идэлээхпит. Онтон биһиги бүгүн Сунтаар сиэйэлэригэр ыалдьыттаатыбыт. Ол туһунан көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ. Раиса Николаевна Петрова сиэннэрин көрөрүн быыһыгар арааһынан дьарыгырар эбит: картону, джут быаны, таҥас сыыһын холбоон, сутаас, хоруоҥка туораах арааһын килиэйдээн, сыһыаран кэрэ оҥоһуктары таһаарар. Бу дьарыгын пандемия кэмигэр саҕалаабыт эбит. Соторутааҕыта НВК каналыгар кини туһунан көстөн ааспыта. Ол сюжетыттан быһа тардан көрдөрүөхпүт. Илиитигэр сатабыллаах кырдьаҕас дьоруойбут оҥоһуктарын дьоҥҥо бэлэх уунарын сөбүлүүр. Дьиэтээҕи түбүктэн бириэмэ буллар, остуолугар олорон айан-тутан кэрэ эйгэлиин алтыһар. Это били саҥа дьыл кэлээри турар, бырааһынньыктар буолаары турар. Лар онно табаарыстарбар, эмээхиттэрбэр, подругаларбар сувенир оҥортуом иҥин диэн былааннаах. Биир дьикти дьарыктаах киһинэн Тараярова Любовь Николаевна буолар. Жутунан дьарыктаммыта биир сыл курдук буолбут, киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэнинэн олоҕуран оҥоһуктарын оҥорор буолбут. Манна клей, картон, жут, араас туттар маллар наадаларынан сүбэлиир, Ютуб диэн бэртээхэй сүбэһит баарын этэр, киһи баҕатынан сатабылын хайдах баҕарар оҥорон дьарыгырыан сөп диэн. Дьарыктаах киһи инникилээх диэн сүбэлиир. Любовь Николаевна кэрэ көстүүлээх оҥоһуктарын көрөн киһи көҕүйсэр. Оҥоһук оҥорорго боруобаланыах санаата киирэр. Ангелина Ивановна Васильева уруһуйдуурун уруккуттан билэр этибит, Сунтаарга киирэн талаана өссө арыллыбыт. Кини оҥоһуктара Киһи сөҕүөн курдук кэрэлэр, ол курдук полимер туойунан магниткалары араастаан оҥорор эбит, кожаны, тесьманы килиэйдээн кэрэ көстүүлээх шкатулкалары оҥорор эбит. Уонна ону таһынан таҥастан анал туойтан куукула оҥорор эбит. Үксүн сөбүлээн саха кыргыттарын оҥорор. Куукулалара илиилэрэ, атахтара хас биирдии сүһүөҕүнэн хамсыылларын тас өттүнэн кыламаннарыгар тиийэ оҥорбута сөхтөрөр. Саҥа дьылы көрсө Снегурочка Дед Мороз оҥорон елкаҕа уурбут. Маннык талааннаах дьоннорбут баалларынан киэн туттабыт. Манан сиэлэр кэпсээҥҥит биэрии бүтэр. Көрсүөххэ диэри! Эһиги иһиттигит, сиэн нэһилиэгит тэттик сонуннарын. Үтүөҕэ да, ыарахаҥҥа да бары бииргэ түмсэммит дойдубут, сиэйэбит туһугар үлэлиэҕиҥ, тупсуоҕуҥ! Дьоллоох доруобай буолуҥ! Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри! Дьэрэ доҕоор, дьоллоох түгэниҥ бу күн тосхойуо, бааттаах барҕарыа, билиэттэр атыыга таҕыстылар, ылыҥ, кыайыҥ, сүүйүҥ!